الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رياك فسن سامس بنتي كانغو مجموع بركان تورا الدور المنثور في شرح المنشور. إرسل مارنجا إربور فوكل فودينجا لوك تفوينو. إركاير سلسلة منشوري فسرادو. كانت أكيدة أهل السنة والجماعة. وانا يتير منشور لمبه زنتا شيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى وانا ترى كانت عقيدة أهل السنة والجماعة. الفقاني الله لا تأخذه سنة ولا نوم. إركوي أسجر به دسونغس إركو سبحانه وتعالى دي يانوركو سبحانه وتعالى سجر به. سنوني أبركة نير أهل السنة والجماعة وانا أكيد راكن إركوي كوينو كان كوبي كوينو كان يتبع فنو كوينو كان سجسونغ موسن كام جربي koyno ka hay kusiti kadde irko subhanahu wa ta'ala hawzir ranago makir ko subhanahu wa ta'ala ci kullu yawmin huwa fi sha'n alwati kurra lokaci kurra zari kullu ko subhanahu wa ta'ala go bode mi serano koyno kan go hay kudda bari wadi sai ayo woni kan wuti mana ayatul kursi batiyan aya kan go burwa da shaytan yadno ayno kan bindu qur'ana ayi kuma kan ubay ibn ka'ab a wani hadisi ga ci lokto kan ibn ha yidi yanga ay funu berin da ay kulu ubay ibn ka'ab matka hadiso ne ka jami sahih muslim ra ani annabi sai yidi yanga timana ayatul kursiyu annabi digan dakar annabi nasito irko subhanahu wa ta'ala amin katonton bere amin katonton da fahimi tabbata ayatul kursiyu no berin qur'ana ay kulu ayano kan girko subhanahu wa ta'ala sifa bangandi kan aga faidin ga takare wanda yake bishe kan irko subhanahu wa ta'ala kamil no awon sifai musif kubantiyan no nakasiyan irko sifaira yadno kadalika asiddi ji irko ga la irko mayra yadno la irko subhanahu wa ta'ala sifaira alfagani agoira ahli sunna wal jamaa kidara Allah la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun irko subhanahu wa ta'ala dusungu sadi yadno jirbi irko subhanahu wa ta'ala di qala shaykh rahimahullah ibn Uthaymeen نؤمن إرجع من بأنه كان إنجد إركو سبحانه وتعالى الله لا إله إلا هو إنجد كويو كان جنيا هاري كسين كي جنن كمبين إيار جندي إيار إلا هو كده إركو سبحانه وتعالى الحي القيوم كويو كان يتبع فنو كان واسي كل إركو سبحانه وتعالى قونو تبارك الله في علياء عزته وقل كل لسان أنت عليه وجوده سابق لا شيء يشبهه ولا شريك له لا شك لي فيه لا دهر يخلقه لا نقص يلحقه لا كشف يظهره لا استرخ فيه لا كون يحصره لا عون ينصره وليس في الوهم معلوم يداديه إركو سبحانه وتعالى كوينو كاللوك تكول الوات كله هو في شعن أقوبر مسيرانو الحي ما كان أبو بكر الصديق النبوة هنا وني بنجن صحابيسي من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات بركن هو محمد جن عليه الصلاة والسلام برام ثبتن كه كنا النبي عليه الصلاة والسلام أتمي ومن كان يعبد الله بركن إركو ينو جن فإن الله حي لا يموت نبي كان إركو كوي بافنو كان سبو إركو سبحانه وتعالى سبو نغفر كن كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام هيقول كان قولا أبو بندابون أكون نو بوجا بادي أكون نو بنجا بادي كدي إركو سبحانه وتعالى مودما إركو سبحانه وتعالى azato ke buye takmana ya no hana ka handir ko subhanahu ta'ala agun dunya tunandi hande hani malika funde kulka gabade malkal mota funde kulka gabade inga mo ko subhanahu ta'ala ma se bu ya malkal mot numo num bu hen malaikal moti malkal moti bu wadin banda labo gola alwati kan hay kuskara alfofu ne jirwe taci kan irko subhanahu ta'ala go gafi agoga ce agni liman mulkul yawm may seno koy tere bara liman mulkul yawm bor kustin koy jabeni iyar gandi yara ba fun ba falan sinu bor kustin kan wonyoti hay kustin kan nyoti kan wonda ro mar hande han son kel ko subhanahu ta'ala ni lillahi alwahid alqahar koy tirad bara ko kan tingo follanku ya no ko kan na hay kul yaganam hay kunor ko subhanahu ta'ala gadi agihin wa huwa alqahir fawqa ibadihi قوله تعالى الحي القيوم كو كان سيبافونو القيوم كان كيد تكهاري غوي تكهاري ميسي حي كل كرغوتين دنيارا يا انه حي كل كادم يدغ مراد ندني كسم بالله سبحانه وتعالى كم برانا وركو نو كيدا
la ta'khudhuhu sinatun asi irkoydi du sungu irko subhanahu wa ta'ala su du sungu na kasiyanno irko subhanahu wa ta'ala si amma te indi ni se fulan zabai wala nawmun ya no irko subhanahu wa ta'ala si jirbi asi du sungu mo son kam jirbi o irko subhanahu wa ta'ala su du sungu as jirbi wane irko sifano lahu ma fi samawati wa ma fil ardi irko wonno haykul kan gobe nera haykan gobe nera wa ma fil ardi da haykan gola beera haykul kan gobe ne dilla beera irko wonan dai a halaka mulak ngan bo kusmar gara lahu ma fi samawati irko wonno haykul kan gobe nera kutum malaikan da haykan manci malaika wa ma fil ardi ya no haykul kan gola beera za'ir gine kul patir ko wonan dai irko ne wallahu khalaqakum ma ta'malun irko ne taka dir goye kirwote hatta ir mote ir avion ir winde ir haya kul ko wonan dai akul pat wallahu khalaqakum ma ta'malun lahu ma fi samawati wa ma fil ardi ko wonno hakin gola beera be ne da hakin gola beera man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi mayno bora kanga konzir ko subhanahu wa ta'ala do kondo batmara kanga furbore jine ka koy ko konzo kan ware ir ko subhanahu wa ta'ala ma hisabo te bore mu dunge bole wala gon ware bore mu aljanna mayno gone te bor kusin ko ne te mu kadde ilko subhanahu wa ta'ala iznu illa bi iznihi fa shafa'atu la takuna illa li ahli at-tauhid wal ikhlas wal mutaba'a wa laysa lil mushrikin fiha nasibu konzao aste kal tauhid ko hin magani konzo ya no shirkance sindara ba kadde bore ken won tauhid kendo konza burkusa ci handa han kadde bor kirko subhanahu wa ta'ala do izini mayno bora kirko no izini handa han borem ko adam do im ko nuhu do im ko ibrahim do im ko kalim ka annabi alayhi salatu wassalam do annabi alayhi salatu wassalam gi hinno di ka do amne isi ana laha ayno ga hagunda hun kuni wonno ne annabi ko kan al'arshu kira handa han annabi nin gir ko sifa ngir ko zamu ya kan siben kunun dunyara irko subhanahu wa ta'ala ngi lo wondi nde hande hani aningum kagoro so kirko subhanahu wa ta'ala zamu hande hani so kirko min irfa ala sak ni bo sambu ngum sambu irko min ngi se sal tu'ta wari ginno washfa tushaffa mo konzim si sonke alwatu da annabi alayhi salatu wassalam amni irko se ummati ay al umma sonke mi hisabe ma se kele zumandi alwatu no sonke mi kasintika hisabu te wori wale konzo ne burkunno sate kadai burkan irko no izini ya dinga konza agatino da irko izino ya no wala yashfa'una illa liman tada lahum ya no burke irko ni no izini bumbo da man ci burkunni konzo kadai burkan irko ba'im konzo ni ko konzo ba kadim ko konzo ko dal janna wali mbore imbore sam ko dal janna bodem ka fur ay mana irko konzara wala annabi mi konzara woni mboste kadde bor kan il koyno izini ya no alwatu karra il koyno izini ya no agate mu kalbor kan il koy ba im konzini konzo ya ngam sa kulu matkil koy ci non funo ballillahi shafa'at jami'a konza kulu ko wondana alwatu karra il konza te kadde il koyno lokto katari ya no borakan konza te kadde il koyno cercer bore ki ko konzo mo nge mo halaka so bor cercer tenwa akul mandami gor ko subhanahu wa ta'ala kambara من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم إلكو سبحانه وتعالى بحي كان غوبوري جيني وما خلفهم ده كان غوبوري بندا وما خلفهم ده كان غوبوري بندا ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بريتهم ككل كباري بشيء كتن إلكو بيرارا من علمه كتن إلكو بيرارا إلا بما شاء كده كلكو با har kirko en tugu bore isi bore sin ka zon kuma ga kadde hay kirko ba wore medi irko bera no kanga fayan kandi indi nin bera ni barbare ngini azance ni goye ni muradai bore ga baga amma irko subhanahu ta'ala kadde hay ka ban bangan ni bore si ngono bangi bore si irko bera da mai zakkenan na kan agini ga kol kabari min ilmihi illa ma sha wasi'a kursiyuhu samawati wal ard irko subhanahu ta'ala won kursiyo ayur wanda be lay ya no alu wanda dabai kursiyo bu man ci al arshu kursiyo da annabi alayhi salatu wassalam ne mawdi'ul qadamaini irko subhanahu wa ta'ala a ce ta mu hinka gisyen nongudono wali me ce ta mu hinka gisyen nongudono ngiti mara kursiyo to kursiyo da annabi alayhi salatu wassalam ne
ima bene wo sambi mi kunkun beni yakuli mi jindo kursiyo wagi himde korbay ziya mulqatun himde korbay ziya ki jindo fi sahara kini jindo saharara mudu korbay ziya de ki ren kambaga mi jindo saharara ya no dim beni yakul kunkuni imi jindo kursiyo bo yandi hima ya no kursiyo mo ngumo ma sambi ma kunkuni ma jindo wala shobon ngumo gi himde de korbay ki jindo mana sajira yawono matkayr ko subhanahu wa ta'ala أولا ذاته وكذلك العرش بيرندا ولا يعوده حفظهما إركو سبحانه وتعالى ولا يعوده أتي إركو سبحانه وتعالى دورندي أتا غزندي حفظهما بيديد الله بيو ولمن العرش إنغن كرسيو بتمودا إركو سبحانه وتعالى دورندي وهو العلي كوينو كنجر علو الذات وعلو الصفة يعني علو الحس وعلو المعنوي irko subhanahu wa ta'ala koyno kan jar a jarni ta kaharibo sifadu hare a sifa kul sifi jerenno yannu zato mu zati jerenno kan gunga ta kare kul bene irko benna gunga ta kare kul margantati wa huwa al-qahir fawqa ibadihi non for ko ni ar-rahmanu 'ala arshi tawa irko sabangal arshobum koyno kan jar a won sifa sifi jerenno yannu mu zati jerenno aseno ngi ta'ala allah wa nimni ta'ala irko jenno العظيم كيو كانغا بيري ابيرن تكاري كل بات هاي كوسين كانغا ايغا سارن ديل كو سبحانه وتعالى يا نور كو سيفي ها كونو بات غباري ايسي سارندا ال كو سيفي كل سيفي جيرينو سيفي نو كايان بيرن دنا كادما جيني سينغلا كلورا اسيون الفاي غيني دي ال كو سيفي كا يوغي دي دون سي غون ال كو سيفي تو ايسي مثال كنسي ال كو سيفي لا ولا تضرب له الامثال ايسي مثال كر isi misali karginin si irko sifa yawo na go misal dirko ni gonna kambe kambare ni hici amma kan bala halu kayfiya hado ka adam bai lakka sasan ya no dirko subhanahu ta'ala anin moydu ma sifa moydu ma sifa la halun isa da da mai cimat kanna goda zama hanu kan lakka sasan ya dirko ni safa in saba ngar arshobon sabi yam me deni ikenisi matkai imamuna malik baradi kanna ha إمام مالك ناس الاستواء معلوم والكيف مجهول والسؤال عنه بدعة وبرما حاكفون بذكر كويس سبن نانغال أرشوغا ولي يهرنو كم بركول جبي سبن يهرنو كم بركول جبي أما كيفية متكن كيفية غودا متكر كويس سبن دا ورنا هرنو كلكل ساسم الكويس ذاتو بين دل لكلي سكبين دي مني بعد دين سي أنفول لكل ورا متكن الفوق فوهن فو برجع هنكين تكبيسا a wani nga talifu kan agal faga zake wa tulka alfaga wasala ko sifay bon kula so bi ko ya so bi alfaga ha am fassar ngeci ya cina matna goda ya cina matna goda alfaga ha ya goga alfaga dorandi asigi kisala talibu simat ka ba kara hanfu ka ha ya bagumu alfaga ne talibu sistem zolle kenawo mai ganin ko te komiga talibu nu zolla sam ngandal fa ko te komi alfaga da tini ba ke baniga ana alfaka dinde da alfaka na se tutte ko haro kunne ba mu kuka do rese zolle zora ana alfaka se matuno ne teta ana ga teki si aga te hankalin mun ba tino na sti ana alfa sti ai si ba si zama sti ana tedai ana alfaka te wallahi alfaka na sti tedai gurje ana alfaka sti asti ai singa te alfaka na se to ko in lakkal bandi nu won si ni ka zolle za haro manan tini te kaina o haro samu da zolle kai ne zora matuno ni te ne ko zati bero nimne ima si faidan ni sen lakkali kenan wara nu woni be kan te ko haro asban zolle zora amma ko zato ni kalima dan sen lakkalora masiye kai hagu ko subhanahu ta'ala zato si mana kan bai wala haikan yi mun dodiya ko kudra agaci bore ki kan gonde yawo ya kan a ci nur me bore kai amma kaifiya wadnu la yajuzu wali misali kiraga la yajuzu matkan wodum wori ta hade ri kira wori kan mai man chafu adama yi kan bingan dabba fo kan man chafu adama yi kan bingan ka tarfila kan man chafu adama yi ce ingan da haifo ce man chafu to idda kira mu wori ta hade mu wori kira kan mai man chafu dole gi ber ni kira to matuno ko kan hayu kul murganta gaba da wata kan mun ne ka kan ba da ni ce matkan na goda kalla hadno kan mustahil insha Allah wani fi ayatul kursi fasara wani monitor lambihin zanta irin wani sharhul mashhurat ira ka debo mun ku bai da mutajin tara سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته